Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Marlon Hoogdorp Tirimana, CDS, Communicatiedienst Suriname, nanga makti sosrefi bribi fu presidenti tiri kantoro kabinet. 14 fu yuni Marlon Hoogdorp miti nanga den driko fu den granlanti nyunsu kantoro. Marlon Hoogdorp e bro, e nyan, e dringi, e waka, e libi ondro a fraga fu stinga wroko makandra meki prenspari info doro ala borgu fu wi libi makandra. Dridewroko 15 fu yuni, fonsu fu horbaka kraka bisnis orga pusu start opo gas fadon na a wroko skin, opo wan website ope bisnisman kan poti den nen registreer fu leni moni na NOB, Nationale Ontwikkelingsbank, di e tiri a fonsu. Open marktoperaties fu Centrale Bank e pristeri mama banyi Centrale Bank certificaat, warti papira di sa yepi tiri moni afersi, hori baka gi veiling fu termijndeposito gi den moni bangi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.